Todimeke, Kafu Todimeke na e. Ema wenyo, ema wenyo, ema wenyo enyo na mi. Ema wenyo, ema wenyo, ema wenyo enyo na mi. Madira vivyo na Yehowa. Ipi na mi dunia. Les Odome. Madira vivyo na Ne wokafu Yesu Kristo. Tẹgbẹ amen. Ne wokafu Yesu Kristo. Tẹgbẹ amen. Míawoe zɔn loo. Mina míadze gɔme le Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔme. Nɔvinye, ele be míada akpe na Mawu. Ele be míado yama ƒe ŋkɔ ɖe dzi. Míatsɔ ŋutikɔkɔe na Mawu ma. Elabe ya manɔmee la, mí kpakple mi mate ŋu anɔ xɔ ya me le wòtrɔ ya o. Eyae ɖe mɔ be mía kple wò míele xɔ ya me le wòtrɔ ya. Nu ka ta? Elabe geɖewoe nye ame yiwo dzi be yewoanɔ afɔ nu abe mía kple wò ene gake mesu wo si o. Geɖewoe nye ame yiwo dzi be yewoanɔ agbe gbɔgbɔ nanɔ yewo me gake mesu wo si o. Nenye be wò amenuveve ya su wò asiwòa, nàkɔ wò asi dzi nàda akpe gã aɖe na Mawu gaƒoƒo ya me. Do gbe ɖa nàda akpe nɛ. Do gbe ɖa nàda akpe na Mawu ɖe agbe kple lãmesẽ yi wòtsɔ na wò la ta. Mase ŋkɔwò nàdo gbe ɖa. Mase ŋkɔwò nàdo gbe ɖa nàda akpe nɛ. Ne ame wɔ nu na ame akpe ye wodana nɛ. Mon frère, ma soeur, tu vas élever la voix et dire merci à ton Dieu. Un sincère merci à Dieu le Créateur qui t'a donné la vie, la santé, car beaucoup de gens sont ceux qui ont cherché cette vie, ont espéré cette vie, mais ils ne l'ont pas pu. Moi et toi qui sommes ici, nous avons la grâce de ce don. Alors nous devons lui dire merci. Dis-lui merci. Un sincère merci au fond de ton cœur. Ne cesse pas de le dire. Il est glorieux. Il est fantastique. Notre Dieu. Akpe gbagbe. Akpe na wò Mawu gbagbe. Akpe na wò Mawu gbagbe. Ɖe nu gã yiwo wɔm nèle la ta. Dodo ɖe dzi na wò. Ŋutikɔkɔe na wò. Kafukafu na wò. Mawu, wòe ƒo Mawu ɖe sia ɖe ta. Wòe ƒo xexe ya katã ta. Wòe nɔ anyi ɖe dzi, dziƒofiaɖuƒe la me. Gli, ta ŋusẽ, ta gãnyenye, míele gblɔm be akpe. Akpe elabena ètsɔ agbe na mí. Akpe elabena ètsɔ lɔlɔ̃ na mí. Akpe elabena ètsɔ ŋusẽ ɖe míaƒe klowo me. Eya ta míele gblɔm be akpe la. Dodo ɖe dzi na wò, gãnyenye na wò gaƒoƒo ya me, ŋutikɔkɔe na wò gaƒoƒo ya me, le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Bubu na wò, dodo ɖe dzi na wò. Nɔ doe ɖe dzi le kantikeawo me, le hadzidziawo me. Nɔ kafui. Dieu. Tsɔ ƒoƒo nɛ. Míaƒe fia gbɔna. Bubu fia gbɔna. Hallelujah. Alléluia. Míaƒe fia gbɔna. Hosiana. Bubu fia gbɔna. Alléluia. Nɔvinye, na yakɔ gbe dzi natsɔ kafukafu na Ɖela Yesu Kristo, eyama yi ke lɔ tsɔ eƒe agbe na ɖe mía kple wò ta, eyama yi ke lɔ va tsɔ eƒe amenyenye katã da ɖe xexe ya me bena yeatsɔ Mawu na amegbetɔwo le anyigba ya dzi, eye vava wòkɔ eƒe ʋu ɖe anyi ɖe mía kple wò ta. Kafu Yesu Kristo yi ke lé wò agbe ɖe te, tsɔ eƒe ʋu kɔ ɖe wò ʋukawo me bena lãmesẽ ne wòanɔ asiwò, agbe ne wòanɔ asiwò. Do gbe ɖa nàkafui gaƒoƒo ya me. Tsɔ kafukafu na Mawu, Ɖela Yesu Kristo, elabe eyae kpɔtɔ le fiazikpui la dzi, eyae le fia ɖum, eyae le gãnyenye xɔm le afi sia afi le dɔlawo gbɔ. Kafui gaƒoƒo ya me. Kafu Kristo gaƒoƒo ya me la. Tsɔ kafukafu na Ɖela Yesu Kristo. Glorifie le Seigneur Jésus. Loue son nom. Il est glorieux. Il demeure toujours roi des rois. Louons-le, adorons-le, bénissons-le. Il s'est offert pour nous. Yesu Kristo tsɔ eƒe agbe na ɖe mía kple wò ta la, ame aɖeke meli atsɔ eƒe agbe na ɖe mía kple wò ta o la. Ame aɖeke mate ŋu atsɔ eƒe agbe ana be yeaxɔ mí o la. Eyae tsɔ agbe na ɖe míaƒe xɔxɔ ta. Kafu yi nàdo eƒe ŋkɔ ɖe dzi. Kristo, míekafu wò, míedo wò ŋkɔ ɖe dzi, míele tsɔ gãnyenye na wò gaƒoƒo ya me. Kafukafu na wò, dodo ɖe dzi na wò, ŋutikɔkɔe na wò Ɖela Yesu Kristo, elabena èlɔ̃ mí, ètsɔ bubu na mí, ŋutikɔkɔe ɖe sia ɖe dze na wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Kafukafu na wò, míatsɔ kakafu na Mawu gaƒoƒo ya me. Kafukafu na wò gaƒoƒo ya me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Míatsɔ kafukafu gã na Kristo gaƒoƒo ya me le hadzidzi ya me. Kafukafu ƒe hadzidziwo míatsɔ nɛ. Madira viviona Yehowa. Prière de la neuvaine, deuxième jour. Esprit du Seigneur et céleste donateur, avec la plus profonde humilité, mais aussi avec toute la puissance de mes ardents désirs, je te demande de me donner tes saints dons, en particulier la sagesse et la piété. Augmente en moi ces dons jusqu'à leur complet développement, afin que mon âme te soit docile et obéissante. Sois le maître intérieur et que je vive habituellement de tes dons et dans la contemplation intime et suave de toi et de toute la Trinité. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Bien-aimés du Seigneur, loué soit Jésus-Christ. Soyez les bienvenus à ce deuxième rendez-vous de grâce où le Seigneur nous rassemble en ce lieu saint, comme j'ai dit au Cénacle, pour nous combler des dons divins, des attributs divins, des charismes de l'Esprit Saint. Dans cette perspective, bien-aimés du Seigneur, hier nous étions rassemblés en cette église à la quête de l'Esprit Saint, à la redécouverte de l'Esprit Saint. L'Esprit Saint, qui est-il? Et comme nous le connaissons désormais, nous sommes aptes, nous sommes prêts, nous sommes disposés à l'accueillir en notre sein. Et là où nous accueillons l'Esprit Saint, c'est en nous-mêmes, dans notre esprit, dans notre corps, dans notre âme. Raison pour laquelle l'Écriture sainte nous rappelle ceci. L'avez-vous oublié? Je cite, Vous êtes le temple de l'Esprit Saint. Et c'est le thème qui nous rassemble ce soir. L'Église nous rassemble pour nous rappeler que nous sommes le temple de l'Esprit Saint. Mais avant d'être le temple de l'Esprit Saint, bien-aimé du Seigneur, il faut être possédé, il faut être envahi par cet esprit pour pouvoir se déclarer le temple de l'Esprit Saint. Nɔvi lɔlɔtɔwo le Kristo me, miawoe zɔ loo. Míaƒe aƒemetɔwo, ɖeviwo, aƒelikawo, etsɔ be dɔ. Egbe nye míaƒe ŋkeke evelia le ɣeyiɣi tɔxɛ sia ye nye amenuvenu ƒe ɣeyiɣi na mí Kristotɔwo, elabena nɔvi lɔlɔ̃tɔ le Kristo me, Mawu ƒo mí ƒu ɖe teƒe kɔkɔe sia. Abe ale yie le blema enea, eƒo ƒu apostolowo eye wòna wo Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe, Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe nunana wo. Eye míawo hã eƒo mí ƒu be yeana mí dziƒo ƒe nu nyuiwo, yiwo nye Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe nunana vovovoawo. Eye etua míeva ƒo ƒu ɖe gbedoxɔ sia me be míanya ame yie nye Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe, Gbɔgbɔ Kɔkɔe ame kae wònye na mí. Eye etua wofia mí ebe axemeŋkɔ kple dɔdeasi yie kplɔna ŋkɔ ma ɖo le ɣeyiɣi ɖe sia ɖe me, le go ɖe sia ɖe me, ale yi míate ŋu ayɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔea eye wòatɔ na mía. Etua míeƒo nu tsɔ ku ɖe eyama ŋuti. Eye egbea, ha la ƒo mí ƒu ɖe teƒe kɔkɔe sia be yeaɖo ŋku edzi na mía dometɔ ɖe sia ɖe be míenye Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe ma ƒe templo. Egɔme nye bena ne Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe ɖi ɖe mía dzi eye wòɖi ɖe mía dome le gbedoxɔ sia mea ɖe, afikae wòdza nɔ? Edza nɔ gbedoxɔa me, míanɔ yiyim, míanɔ vavama, alo edza ge ɖe mía dometɔ ɖe sia ɖe me. Eye wòɖi ɖe Kristo ƒe nusrɔ̃lawo dzia, wona míenya be ege ɖe woƒe tu me ke. Eye eƒe dzo ƒe aɖe ma ezã le wo dometɔ ɖe sia ɖe ƒe ta dzi. Nenema ye wòdza wɔ na míawo hã. Eya ɖe fia ƒãa, nɔvi lɔlɔ̃tɔ le Kristo me be míenye Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe templowo. Vɔ hafi míanye templo ma na Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔea, ele na mí bena Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔea naxɔ anyinɔ ɖe mía me. Yovo be ne posséder mí. Abe ale yi ye gbɔgbɔ va xɔna anyinɔ ɖe ame aɖewo mea, nenema ye hafi míanye Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe temploa, ele na mí bena Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe hã naxɔ anyinɔ ɖe mía me. Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe anyixɔxɔ nɔnɔ ɖe mía me ma, míada ŋkɔ ɖe edzi wòtrɔ si abe effusion, effusion. Le fait d'être possédé par le Saint-Esprit, le fait d'être le temple de l'Esprit exige de nous d'être possédés par cet Esprit. Et cette possession de l'Esprit Saint, nous allons l'intituler ce soir, bien-aimés du Seigneur, l'effusion de l'Esprit Saint. Et ce soir, mon enseignement sera subdivisé en 4 parties. D'abord, nous allons essayer de comprendre ce que c'est que l'effusion. Après, quand est-ce que nous pouvons recevoir l'effusion? Quand est-ce que nous pouvons être possédés par l'Esprit Saint? La troisième partie, l'effusion de l'Esprit se reçoit-elle progressivement ou de façon subite? Et la dernière, c'est les fruits de cette possession de l'Esprit Saint. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ le Kristo me nɔ gbɔgblɔm be míaƒe nusɔsrɔ̃ trɔ sia ma ɖe teƒe ene eye abe ale megblɔe za ɖe enea, wodzro be yeaɖo ŋku edzi na mí be míenye Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe templo. Vɔa hafi míanye templo mawoa, ele na mí be Gbɔgbɔ Kɔkɔe nayɔ mía me fũu eye Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe ɖiɖi ɖe mía dzi ma míadze agbagba be míase gɔme nu ka ye wònye eye ga eme ye Gbɔgbɔ Kɔkɔe ate ŋu axɔ anyinɔ ɖe ame aɖe me eye Gbɔgbɔ Kɔkɔe aɖe ɖe woɖina va xɔna anyinɔna ɖe mía me zi ɖeka alo eyina blewu blewu blewu. Eye etɔ̃lia, ne Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe xɔ anyinɔ ɖe mía mea ɖe, vi ɖekae le eme na míawo ya. Vi ɖekae le eme na mí. Ne gbɔgbɔ vɔ̃ xɔ anyinɔ ɖe ame aɖe mea ɖe, vi ɖe wònyena na eya ame alo afɔku wònyena na eya amea. Ne Gbɔgbɔ Kɔkɔe va yɔ míawo ya xɔ anyinɔ ɖe míawo mea ɖe, vi ɖe wònye na mía alo afɔku wòanye na mí. Míadze agbagba be míalé to ɖe nyati siawo ŋu ale be míate ŋu atsɔ mía tɔ le eme eye wòaɖe vi na mía dometɔ ɖesiaɖe. L'expression l'effusion de l'esprit, bien-aimé du Seigneur, semble être relativement récente. Cependant, elle recouvre l'expérience et une étape dans la vie spirituelle chrétienne qui est toujours d'actualité. En effet, l'effusion, c'est une étape qui représente la véritable entrée dans la vie de l'Esprit Saint. Laissez-vous guider par l'Esprit Saint, nous dira plus tard saint Paul. La venue de l'Esprit dans nos vies constitue, bien-aimés du Seigneur, à la fois un événement nouveau et un développement nécessaire de la vie de tout baptisé. L'effusion est donc la porte d'entrée d'une nouvelle vie. Elle consiste à faire l'expérience de la présence agissante de Dieu dans nos vies à travers la puissance de l'Esprit Saint. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ le Kristo me, wonɔ gbɔgblɔm na mí be Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe ɖiɖi ɖe ame dzi eye wòatsɔ míaƒe ŋutilãwo, míaƒe gbɔgbɔwo, míaƒe nunya, míasã, míaƒe amenyenyea katã tsɔ wɔ eƒe templo, tsɔ wɔ eƒe nɔƒe, elabena exɔ anyinɔ ɖe mía mea. Gɔmesese ye le eyama sia. Gbãtɔ enye be nuka? Enye na gɔmedzedze na agbenɔnɔ le gbɔgbɔ me. Le gbɔgbɔ ka me, nɔviwo? Le Gbɔgbɔ Kɔkɔe me. Ne Gbɔgbɔ Kɔkɔe ɖi ɖe ame aɖe dzi, ne Gbɔgbɔ Kɔkɔe dzro be yeatsɔ ame ɖe tsɔ wɔ eƒe templo, ne Gbɔgbɔ Kɔkɔe dzro be yeayɔ ame ɖe fũ, ne Gbɔgbɔ Kɔkɔe dzro be yeana eƒe nana ame aɖe, alo Mawu Tɔ, Mawu Vi dzro be yeana Gbɔgbɔ Kɔkɔe ame aɖea, enye na. Agbenɔnɔ le gbɔgbɔ me, le gbɔgbɔ kɔkɔe me ƒe gɔmedzedze na nene ƒe ame ye dzaxɔ nunana tɔxɛ ma. Ate ma nye Kristotɔ ye nɔna gbedzi na misa vava, ye nɔna gbedzi na sakrameto, alo la ate ma nye Kristotɔ kɔsiɖagbetɔ aɖe tɔ, enu yi míeyɔna be un chrétien du dimanche. Alo ame ɖe ɖi sa va bena o, wobe Kristotɔ aɖewo ƒo ƒu ɖe fiya le nu nane wɔm, yi hã yeava kpɔ bena ɖe nukae wònye ma, eye wòtrɔ yia, Mawu ate ŋu ava ame ɖe nu, gbɔgbɔ la ɖi ɖe eyama dzi. Togbɔ be menye Kristotɔ Katolikitɔ, vɔa eva be yeakpɔ nu kpo alo yease nua le míaƒe gbedodoɖa mea, gbɔgbɔ ate ŋu aɖi ɖe eyama dzi. Eye ne gbɔgbɔ ma ɖi ɖe eyama dzia, gɔmesese ke le esi o nɔviwo. Egɔme nyi be dzra ɖokui ɖo hafi va? Ao. Gɔmesese gbãtɔ ye le esie nye be nuka? Edza dze agbe yeye ɖe gɔme le gbɔgbɔ me kple Mawu Ŋusẽkatãtɔ. Gɔmesese gbãtɔe nye ma. Wogayi edzi na mí wobena gbɔgbɔ kɔkɔea ne ɖi ɖe mía dzia, enye na nudzɔdzɔ yeye aɖe le míaƒe agbe me. Enye na nudzɔdzɔ yeye aɖe le míaƒe agbe me. Ne le ŋkeke asieke ƒe gbedodoɖa sia me na Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe, alo le nuwuwua ne míedza va ti nu dɔn abia Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe nunanawoa, ɖewohĩ eya nye zi gbãtɔ na ame aɖewo le mía dome be woawɔ ɖeka kple Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe, alo woado dzesi Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe amegbɔnɔnɔ, woaxɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe nunana aɖe. Taflatse, ɖewohĩ le mía domea, me ame sia ame dona ɖe yeyewome ɖadzea. Ame aɖewo xɔe vɔ, ame aɖewo mekpɔ xɔe o. Ame aɖewoa ɖewohĩ le ŋkeke asieke ƒe gbedodoɖa ƒe nuwuwua, woaxɔ aɖe yeye. Ame aɖewoa woaxɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe nana bubu aɖe, woate ŋu axɔ dɔyɔyɔ ƒe amenuvenu. Ame aɖewo ate ŋu axɔ gbedodoɖa ƒe amenuvenu. Ɖewohĩ ne wobe woado gbe ɖa be o, Fada, ne meva do gbe ɖa, nyati aɖeke meva na nu yi dzi nam o, alo ne medzo klo be mado gbe ɖa, nya aɖeke mevana nam o, alo ne mebe mado gbe ɖa koa, medana alɔ̃. Vɔa le kɔsiɖa sia me alo le ŋkeke asieke sia ƒe nuwuwua, ame aɖe ate ŋu axɔ gbedodoɖa ƒe amenuvenu. Ame ɖe ate ŋu axɔ dɔyɔyɔ. Ne ka asi ame aɖe ŋuti alo be ame aɖe le lé dɔ ye wotsɔ va na eyama koa, amea akpɔ dɔyɔyɔ. Ɖewohĩ wò ya nènye ɖɔkita, nèdzina vi na ame. Nàte ŋu axɔ amenuvenu tɔxɛ aɖe tso gbɔgbɔ kɔkɔe gbɔ wòtrɔ sia alo le ŋkeke asieke sia me. Ne mekã le ye nua sesẽ ɖo o, mekã le ye fua la nɔ ɖo oa, wote gblɔ na amea bena woawɔ dɔ nɛ. Vɔa ne nene ƒe amea va dze wò asiwò mea, nukae la dzɔ? Ela dzi vi fafa aɖe. Enyina nu nana ɖe. Ɖewohĩ mía ame ɖewoa míenye tsitsa eye le ŋkeke asieke ƒe gbedodoɖa sia mea, míate ŋu axɔ nunana tɔxɛ ɖe. Ye la na bena míawo ya ne míefia nu ɖeviwoa, mekã ɖeke nua le ɖo oa, ame sia ame yi le xɔa mea, esena gɔme. Míenya be tsitsa ɖewo lia, wofiana nu nyuie ɖe. Il y en a des de ces enseignants qui sont très intelligents mais qui ne peuvent pas communiquer le savoir. Míenyae ya. Ame ɖewo nyena tsitsa, wonyana nu, wonyana nu vɔa, ne wobe ne wofia nu amea, nunya ke le woasia woatsɔ na amea, nunya na wɔna na wo. Alo ne wofia nua, ame geɖewo mesena nua gɔme o. Nunana wònye, c'est une vocation, c'est un don, c'est un charisme d'être capable de communiquer son savoir à l'autre. Ye na be wole gblɔ na mí bena enye na gɔmedzedze yeye ɖe le míaƒe agbe me. Gɔmesese etɔ̃lia eyae nye esia, nɔviwo. C'est un développement nécessaire de la vie de tout baptisé. Egɔme nye bena Kristotɔ ɖe sia ɖe yiwo le mawutsi na nɔviwo, míemate ŋu anɔ agbe tso míaƒe mawutsilelea gbe va se ɖe míaƒe agbea ƒe nuwuwu ne míemetsi le gbɔgbɔ me tsɔ ku ɖe Mawu gbenɔnɔ le gbɔgbɔ me ŋutia? Ao. Egɔme nye be míegu míaƒe ɣeyiɣi. Míemate ŋu anye Kristotɔ o. Wole Mawu tsi na mí, vɔa míemenya nu yi enye Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe alo míemete kpɔ gome le gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe naneke me o va se ɖe míaƒe agbe ƒe nuwuwua. Nɔviwo, míegu míaƒe ɣeyiɣi be míenye Kristotɔ. C'est un développement, c'est une continuité de la vie de baptisé. Egɔme nye bena ne wole Mawu tsi na wòa, nu yi ɖo la kplɔe do megbea enye be nàxɔ Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe. Ye na bena ne wole Mawu tsi na mí vɔa ɖe edziedzia, nuka míexɔnɔ? Sakramento kae kplɔnɛ do? Ŋusẽdodo. Ŋusẽdodo ye kplɔnɛ do. Enye na Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe nunana. Ye mígblɔ trɔ bena, Nàte ŋu axɔe le Mawu tsilele gbe. Nàte ŋu axɔe le. Nu ka le ŋusẽdodo ƒe sakramento ma me alo nàgate ŋu axɔe le mɔzɔzɔ tɔxɛ aɖe kple Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe yi woyɔna be le cheminement en vue de l'effusion. Egɔme nyi bena wòle zɔ mɔ ɖe kudo Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe bena yeaxɔ eƒe nunana. L'effusion est donc la porte d'entrée d'une nouvelle vie. Egɔme nyi bena ne Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe ɖi ɖe mía dzi, Ne míexɔ Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe nana ɖea, nɔviwo, enye na agbe yeye ƒe agbo ʋuʋu le míaƒe agbe me. Gbɔgbɔ Kɔkɔea, ehuna agbo na mí. Ne míetsɔ apostolowo hafi Yesu Kristo nakua, nɔvi lɔlɔ̃tɔ le Kristo me, eye wolea, nuka apostolowo wɔ? Woka hlẽ alo wosi? Petro bena yemenyee o, yemekpɔe kpɔ o, yemedze sii o, zi tɔ̃ sɔŋ. Vɔa eyi ye Kristo va dzo, eye Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe ɖi ɖe wo dzi le Senakloa mea, eyi wodo goa, mekae xɔ nya, mekae ƒo nu le wo tɔ ŋkɔ me o? Petro ma ye. Petro vɔvɔ̃natɔa, Petro ye gbe nu le Aƒetɔ gbɔa, eya ye ƒo nu le nusrɔ̃lawo teƒe. Togbɔ be wolé wo, woƒo wo, eye woɖe asi woa, egayi edzi. Vɔ hafi wòagbe nu le Kristo gbɔa, ame aɖeke meƒoe o lo, ame aɖeke melée o. Enya ko wobiae. Egbe nu le Aƒetɔa ŋuti. Egɔme nye bena eyi ye gbɔgbɔa ɖi ɖe edzia, agbe yeye dze egɔme le eyama me. Nenema ye ne míawo hã míexɔ Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔea, nɔviwo, agbe yeye ƒe agbo ɖe huna na míawo hã, eye míeɖo la ge ɖe nene ƒe agboa me. Eye wogblɔe na mí be enye expérience ye míeɖo la wɔ, et cette expérience est personnelle, chers amis. Agbe, agbe ma le gbɔgbɔ me kple Gbɔgbɔ Kɔkɔea, enunana tɔxɛ ɖe ye ame sia ame ɖo la xɔ tso Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe gbɔ. La deuxième partie, quand reçoit-on l'effusion de l'Esprit Saint? Quand pouvons-nous devenir temple de l'Esprit Saint? Ou encore, quand est-ce que nous pouvons être possédés par l'Esprit Saint? Le baptême, chers amis, est la porte d'entrée d'une histoire d'amour avec Dieu. Mais cette histoire est appelée à se développer dans l'effusion de l'Esprit Saint. Certes, au baptême, nous recevons l'Esprit Saint, mais nous ne faisons pas la même expérience comme au jour de son effusion. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ le Kristo me, wobe ne míexɔ Mawu tsilelea, enye na lɔlɔ̃ ƒe ŋutinya ɖe ƒe gɔmedzedze kple Mawu. Eye lɔlɔ̃ ƒe mɔ ma ye míelɔ̃ be míazɔ kple Mawu le esime míexɔ Mawu tsilelea. Eɖo la tsi, eɖo la yi edzi. Ame aɖe mezɔna mɔ tsina mɔ dzi o le eme ɖadzea? Ne be yeazɔ mɔa, nàte ŋu atsi mɔ dzi anɔ mɔa dzi da ɖea? Ao. Ne nèdze azɔ mɔa, egɔme nye be taɖodzinu aɖe le asiwò. Eye ne nètsi te be yeawɔ nene ƒe mɔzɔzɔa, ele na wò bena nàdze agbagba, meka nu yi la nɔ mɔa dzi oa, nàyi ɖe nuwuwu. Eye wobe ne míedze mɔzɔzɔ ma gɔme kple Mawua, míeɖo la yi edzi. Edzi yiyia ɖo, ekpɔna emevava le nuka me o? Le Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe xɔxɔ me. Eye wona míenya bena le míaƒe mawutsilelegbea míexɔna Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe ma. Vɔa eƒe dzesiwo ƒe dzedzea mezena abe aleyi ye ne míeva zɔ mɔ kple eya ŋutɔ eye wòɖi ɖe mía dzia, dzesiwo zena etona vo. Le kpɔɖeŋu me, ɖewohĩ mí ame geɖewo míele gbedoxɔ sia me míexɔ Mawu tsilele. Evɔ le ŋkeke asieke ƒe gbedodoɖa sia me, ale le nuwuwu, ne míedza bia Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe nanawoa, meka ɖe edzi be Fada Dominic gblɔe na mi. Gaɖomewoa, míla nɔ do gbe ɖa. Amewo la wɔ trance. Me trance ɖe kpekpe ye nyi possession de l'esprit mauvais o, minya ya. Gaɖomewoa, c'est la réaction de la réception de l'Esprit Saint. Egɔme nyi bena ne Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe le ɖi ɖe ame ɖe dzia, amesiame xɔnɛ le nɔnɔme tɔxɛ aɖe me. Ame ɖe ya la xɔe le fafa me, mado ŋpo nɛ o. Mewɔ nu naneke na eya me o. Ame ɖewo ya ne wodza ʋuea, dzesiwo tukaɖa nɔna anyi. Eye ame aɖewo ne woʋue zi ɖeka, wola tɔ aɖeyiyi dodo alo wola tɔ gbeƒãɖeɖe, le prophetisme, woagblɔ nya ɖi. Vɔ ame ɖewo ya wola wɔe, vɔ ŋunyanya ŋutɔ tsã be yewo xɔ gbɔgbɔ ɖe o. Wola dzo. Mía kpata mí le axome. 2 jours, 3 jours, 4 jours, une semaine, 2 semaines, un mois, peut-être un an, peut-être 3 ans après, ye mi la va kpɔ be amea etrɔ. Ŋgba le sigbe sã o. Ye ŋutɔ tsã la va nɔ doe dzesi bena ŋɖo ŋgba le ye me sigbe sã nene o. Gã mea ye be la va nya be ŋɖe dzɔ. Ga yi me be dzɔ ŋutɔ tsã ɖewohĩ eŋlɔ be ŋgba la te doe dzesi o. Wɔ bena Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe xɔxɔa ame ɖe tɔa, ela to vo na ame ɖe tɔ. Ame ɖe tɔ la te zẽ fifi dze, ame ɖe tɔa kɔsiɖa ve megbe, ame ɖewo tɔa leti ɖe megbe, ame ɖewo tɔa ƒe ɖeka megbe ye. Wɔ bena kadodo tɔxɛ ye la nɔ mía kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe dome, ame ɖewo la nɔ sigbe mía nɔvi tɔ. Ye ŋuti ya nɔviwo, mí ŋgba nɔ bia mia ɖokuiwo alo mí ŋgba nɔ bia mía ɖokuiwo bena ɖe ŋke ŋuti wo ame ya kpɔe dona ɖe eye mía nya yim dona ɖe eye o maa. Nuke ŋuti no do gbe ɖea ame yawo kpɔe wɔna réaction, nya yim wɔna réaction maa. Mínya be biabiawo nɔna mía me ŋɖadzea? Ŋɖadze ma nɔviwo, enɔna mía me alo? Ɖoke ŋutia, ame ɖe kpɔ nu nyuie gbe kpɔa? Wobe amewo le do aɖe yeye. Wotsɔ le dzro be yeadoe. Ame ɖewo forcé nɛ ŋutɔ tsã. Ame ɖewo kpla nɛ. Wodzina bi be yewoakplɛ. Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe xɔxɔa alo templo zuzu na Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔea, ame sia ame tɔ to vo na nɔvia tɔ. Mí ŋgba dzi be mía tɔa nenɔ sigbe bena mía nɔvi tɔ nene o. De ce fait, nous pouvons donc développer une théorie sur le lieu, le moment où l'effusion doit se produire. L'effusion de l'Esprit se produit quand le Seigneur le décide. Cela appartient au bon vouloir de Dieu. Mi le bia le akpa ya me bena ɖe ge me mi la te xɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe ma. Wobe mi la te xɔe le míaƒe mɔtsilele ƒe sakrameto me. Mi la te xɔe le ŋusẽdodo me. Mi la te xɔe le mɔzɔzɔ ɖe me kudo Gbɔgbɔ Kɔkɔe. Mi la gba te xɔe le sakrameto kpɔtɔewo me tsã lo. Ame ɖe la te va nuvɔ gɔme buƒe be yeava bu nuvɔ gɔmea? Minya bena nuvɔ gɔme buƒe sakrametoa menye nuvɔwo tsɔtsɔke ƒe amenuvenudzɔƒe ko wònye o. Eganye dɔyɔyɔ ƒe amenuvenudzɔƒe. Amewo vana nuvɔ gɔme buƒe va xɔna dɔyɔyɔ ŋɖadzea. Wòla te va nuvɔ gɔme buƒe ne wobu nuvɔ gɔme. Ɖeko wòse veve le ɖokuiwò me ɖo ŋgbe va va bu nuvɔ gɔmea. Ke nunɔla tsite wɔ gbedodoɖa yi ye klɔna nuvɔwo le ame ŋutia, ame ɖewo xɔna Gbɔgbɔ Kɔkɔe le afima. Ame ɖewo ya ɖeko wodzra ɖo woa ɖokuiwo ɖo ŋgbe va misa va Ekarisia be yewoava xɔ Aƒetɔ ƒe ŋutilã le misa wɔa me. Misa ye míeyɔna be la messe ordinaire, egɔme nyi be ɖewohĩ kɔsiɖagbe misa gade mí va, medɔnɔ be misa mí vɔ o. Egɔme be míwɔ misa kaka kpa ame ɖekpe ŋdɔ ɖe ye o. Woŋdo gbe ɖa bena ame ɖe nexɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe o, vɔa ame la te xɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe nunana le misa wɔa me. Mise mea? Alo dɔnɔ ɖe le lé dɔ, ye woyɔ nunɔla be nova si dɔnɔ ƒe ami nɛ. Le dɔnɔ ƒe gbedodoɖa me kudo ami sisia mea, la te ma vɛ me bena dɔnɔa le ebe dɔyɔyɔ mea, la xɔ Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe nunana alo la trɔ zu Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe be templo. Wɔ bena mi mate gblɔ bena le nɔnɔme ya me ye wola xɔ Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe alo woatrɔ zu Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe templo. Eye ne wɔ wɔm le ga wɔm amewo kpɔa, wò ya wɔm trɔ zu Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe templo alo wò ya wɔm xɔ Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe o. Mi mate ŋu agblɔ tsã bena le ɣeyiɣia me kpoe egɔme nyi be nɔvi lɔlɔ̃tɔ le Kristo me. Ame ɖewo lia taflatse, Kristotɔ ɖewo lia, ne míenɔe 22 la Pantekote ye oa, womedzagbɔ gbedodoɖa ne Gbɔgbɔ Kɔkɔe kpɔ. Ne míwɔ keke asieke vɔa, c'est parti pour l'année. Enyo nenea? Egɔme nyi bena le mía Kristotɔ aɖewo be nugɔmesese mea, ŋkeke asiekea me kpoe yí míaxɔ Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔea. Gaɖo mɔ ŋutɔ tsã, me ŋkeke asiekea me kpoe o. Ame ɖewo nɔna te bena ŋkɔ ŋkeke asiekea be nuwu dan la vɛyee, vɛyee ne wowɔ vɛyea do gbe ɖa. Gawɔ me ye gbɔgbɔ kɔkɔea ɖi nɛ wa. Awo nɔvi lɔlɔtɔ le Kristo me. Dieu est omnipotent. Il est tout puissant. Il peut être à tout moment, à n'importe quelle heure. Egɔme nye bena mi mate sɔ mi mate matu Mawu ɖe míabe espace temps me o. Mi se gɔmea? Mi mate tu mɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ɖe míabe espace temps me o. Be fiye alo ɣeyiɣia me kpoe wòle ate trɔ zu mɔ gbɔgbɔ kɔkɔe be temploa? Ao. Ame ɖe mate ma va o. Ŋkeke asiekea kekem ame ɖe kpe ma ame ɖe ya lia mate va o fã. Vɔa ke be nyi hamevi le fiye, ye be tɔ be mi bɔ le ha be ŋkɔ me, ye wo le bia Mawu be nana na hamea katã, amea la te nɔ ebe axome la xɔ Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe alo la trɔ zu Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe be templo. Tout dépend de sa relation avec Dieu. Ye wa. Mi ma te be eya ŋva o ŋutia, eya ŋtrɔ zu Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe be temploa? Ao, nɔvi lɔlɔtɔ le Kristo me. Tout dépend du bon vouloir de Dieu. Ɖeke Mawu le kudo ame ɖea, ye be la nɛ gɛme ye be dzroea. La troisième partie, l'effusion de l'esprit se reçoit-elle progressivement ou de façon subite? Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe be nunana ɖe míexɔ ɖe zi ɖeka alo evana na mí blewu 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 ye. En ce qui concerne la manière et le moment de production de l'effusion dans l'esprit, les témoignages divergent énormément. Pour certains, il s'agit d'un événement instantané. Même des années plus tard, ils sont capables de vous dire l'heure et le lieu où s'est produite l'effusion. Pour d'autres, c'est tout un processus. Ils ne déterminent pas le moment ni l'heure de l'effusion. Ce n'est qu'après qu'ils sont capables de reconnaître le déploiement de l'Esprit Saint en eux. D'autres, par contre, suivent carrément un cheminement de préparation à l'effusion de l'Esprit Saint, comme le font nos frères et sœurs adeptes du renouveau charismatique. Nɔvi lɔlɔtɔwo le Kristo me, wole nana míanya bena Mawu gbɔgbɔ kɔkɔea ɖe wòɖina ɖe mía me zi ɖeka alo evana blewublewu. Wobe le akpa sia mea, ame aɖewo tɔ la to vo na ame aɖewo tɔ. Ame aɖewoa, ne nèbia wo ga yi me ye wodoe dzesi be ɖe yewotrɔ zu Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe templo alo xɔ Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe nana aɖe alo Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe wɔ tiatia na wo aɖe, eka yi ye ma, woate ŋu agblɔ na wò be le ŋkeke sia dzi, le nɔnɔme sia me, le gaƒoƒo sia dzi. Elabena ame aɖewoa, megblɔe zã ɖe ya be ɖewohĩ egbea alo le ŋkeke asiekea ƒe nuwuwua, ame aɖewo la xɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe nunana alo tɔtrɔ ɖe ava zi ɖeka. Amea la nya be yea ne le do gbe ɖa sã, ne yegale renouveau charismatique me ŋutɔ tsã, yae ŋdona ɖe ye o. Vɔa le ŋkeke asiekea ƒe nuwuwua, eye fada wɔ gbedodoɖa, yetɔa ɖe ye dodo. Amewo enya enye etɔ alo menye etɔ o? Enye etɔ. Gayime tutu be tsoa enye. Gayime tutu ye gbɔgbɔ kɔkɔe ɖi ɖe yama dzi. Gayime tutu. Merci. Wobe ame aɖewo ya womate ŋu anya woa woatɔ o. Ne gbɔgbɔ kɔkɔea ɖi ɖe wo dzi vɔ eye wotrɔ zu Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe temploa, le kɔsiɖa ɖewo megbe, le ŋkeke ɖewo megbea, yewova dona dzesi tɔtrɔ le wo ɖokui me. Ame aɖewo ya, ame bubu gɔ̃ hã ye la do dzesi tɔtrɔ ma eye agblɔ na wo bena, O nɔvinye, nane trɔ le mewòe, womegale gbe sã o ɖe. Ɖewohĩ sã ne míebe míado gbe ɖa, ne wobe nàdo gbe ɖa, mía Tɔ si le dziƒo, medo gbe nɔ Maria, evɔ. Vɔa egbea ne wobe nodo gbe ɖa, wònye ame yi ye dona gbe ɖa, eya afima ʋuʋuna. Egɔme nye bena trɔtrɔ aɖe ge ɖe mewò. Eye ame aɖewo ya woa woato ale va va le ƒe megbe ŋutɔ gɔ̃ hã hafi woava do dzesi bena yewoxɔ nane tso Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe gbɔ. Ɖe esia ta womate ŋu agblɔ bena ɣeyiɣia tutu mee woxɔna Gbɔgbɔ Kɔkɔe alo ɣeyiɣi sia me alo ŋkeke sia dzie wotrɔ zuna Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe templo. Míegblɔ le gɔmedzedzea me be wobe woaɖo ŋku edzi na mí be Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe templo míenye. Egɔme nye be ne míedoe dzesi be Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe templo míenyea, ame aɖewo ate ŋu ase gɔme be míeɖo la nya gayime tutue míetrɔ zu Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe temploa. Eye eya ta míenɔ gbɔgblɔm be ame aɖewo ate ŋu anya wo tɔ, vɔ ame ɖewo ya womate ŋu anya wo tɔ o. Tɔtrɔyi koe ava ɖe fia wo bena ame aɖe xɔ anyinɔ ɖe wo me, gbɔgbɔ aɖe ɖi ɖe wo dzi, woxɔ nunana tɔxɛ aɖe, wotrɔ zu Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe templo. Au terme de leur initiation, c'est-à-dire ceux qui ont fait le cheminement dans l'esprit, il y en a qui expérimentent dans l'immédiat cette entrée dans la vie spirituelle. D'autres ne ressentent rien sur le moment. Mais quelque temps après, 2 semaines, 6 mois ou un an, ils constatent de grands changements dans leur vie, tels qu'un désir immense à la prière, la lecture, la méditation de la parole de Dieu, l'adoration perpétuelle, le service des autres, etc. Bref, plus rien n'est comme avant dans leur vie. Il y a donc des changements. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ le Kristo me, wobe ne míegba wɔ mɔzɔzɔ kudo Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe, ɖewohĩ le ŋkeke asieke ya me alo ɖewohĩ ne ŋkeke asiekea va yi vɔa, fada la be ame yiwo dzi be yewoanɔ agbe le Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe mea, amewo ne va yewoawɔ cheminement. Ye fada la yɔ Renouveau Charismatique tɔ be ne kpe ɖe ye ŋuti. Eye le nusɔsrɔ̃a megbe nu le mɔzɔzɔa megbea, wola va do dzesi be ame aɖewoa, eyi ye wowɔ mɔzɔzɔa vɔ ye wowɔ prière de fusion ɖe woa dzi kpoa, woaxɔ woabe nunana zi ɖeka. Woaxɔ woabe nunana zi ɖeka. Ame ɖewoa, wola zɔ mɔa pɛpɛ ku wo nɔviwo. Le nuwuwua, woatsɔ la kpɔ gome le prière de fusion me. Vɔa, woma santi nekpe le woa me o. Tɔtrɔ ɖe kpe mele dza va o. Wobe amewoa, woŋgba tɔtɔ le woa ɖeko me o be yewo o alo gbɔgbɔa me dzesi yewo ke ewɔ ma ao. Vɔa dzesi kawoe mi dza sɔ va doe dzesi be nane le trɔ le mía me o? Dzesia ye woyɔna mí zã ɖe ya. Ne míkpɔ gome le Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe nana mea, gbã gbedodoɖa la nɔ vivi na mí. Ne enu ke ɖe mía dzi ezã do, ne mí do gbe ɖa oa, mí nya vo le mía ɖokui me o. Vɔa nɔviwo, eva ve ne me be mía Kristotɔwoa, ya ɖewo yiwoa, sucu egbe be ŋkekea me ke nuwo le sẽŋu ɖekea, ne wofɔa, tɔ cukaɖa dzi kakakaka zã la doa, la ŋlɔ be be ŋdo gbe ɖa, wodana wodana lɔ ba kuna drɛn kpe nɛ lo. Ŋɖa dzia. O ŋdo gbe ɖa kŋgbe mla anyi o, vɔ la dan lɔ la gba ku drɛn fafa ɖe. Vɔa ne o le kadodo tɔxɛ ɖe me kudo Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔea, ne o ŋdo gbe ɖa oa, ŋɖe la nɔ wɔ sigbe be na ŋɖe manke o le ŋkekea me ene. Ele sigbe be na o be ya be ye dza be mla anyi. Ame ɖewo li no dza mla anyia, no ŋkpasa ŋti no mle si oa, wo ŋvo nɔ, wo mate dan lɔ la yie mo. O ɖo la tsite la be wɛ koe. Nene gbedodoɖa ɖo la nɔ wɔ na mía wa. Ne mi dza mla anyi, ne mi ŋdo gbe ɖa oa, mi ŋɖo la dan lɔ kakaka la kudre ase vivi o. Ŋɖe ɖo la manke mi bena mi ŋwɔ ŋɖe o, mi ɖo la tsite la wɛ kuŋgbe ye mi la gba mla anyi. Enu velia enye bena mawunyaxexlẽ la nɔ vivi na mí. Nous allons vouloir posséder la parole de Dieu. Mi la di bena míaɖu tsu na mawunya, míaŋɔ ɖe mawunya me. Ame ɖewo lia taflatse mawunya ko wova se le gbedoxɔ mea eye wosɔ dzona. Ame ɖewo depuis mi wɔ remise de la Bible woŋgba nya fi ke wa be Biblia le ŋɖadzea. Ɖewohĩ ele voa poussière ɖoe, ɖevi golotowo xɔ kadoe. Voa ne mi xɔ Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔea, Mawu nya xexlẽ la nɔ vivi na mi. Enu tɔlia yi wosɔ dona dzesia eyae nye altaro be sakrameto be subɔsubɔ, l'adoration. Ne. Mi xɔ Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe alo mi trɔ zu Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe be templo wa, ŋɖe la nɔ tutu mi ne nu ke ne mi ŋva Aƒetɔa gbɔ o wa, mi ŋdza vo. Ŋɖe la nɔ tutu mi bena miava Aƒetɔa gbɔ. Ele sigbe bena mídze xɔlɔ̃ yeye nene. Ne mídze xɔlɔ̃ ye enu ke ne míkpɔ xɔlɔ̃a, mívonɔ alo ame ke dzina edze azãvi yeye yeye me zi gɛgɛ. Ne womkpɔe oa, womle ya vo. Ame ɖewo wɔna dzre be egbea womyɔ ye o. Surtout que WhatsApp gba permettre fi be à tout moment alo appel vidéo, appel WhatsApp a, ŋkɔ wòle kakakaka zã ya do womyɔ me o ma ati ɖe kpã. Game anya be enua le yeye me wa. Ne dzidzi vɔa, woyɔ myɔ o, ame ɖe gba kena do me na nɔvia o. Mi gba nɔ wɔ nene yɔ lo, mianɔ yɔ mia nɔnɔ. Ne ame ɖe be nu dzɔna dzi na wòa, lanɔ dzi be yeakpɔe, yease be gbe. Nene Mawu gbɔ kɔkɔe tsã wɔna ye wa. La dernière partie, les fruits et effets de l'effusion de l'esprit dans nos vies. Ne mi xɔ gbɔ kɔkɔea ɖe, nu kawoe dona tsona eme na mi o? Le premier fruit que produit l'effusion de l'esprit dans nos vies, chers amis, c'est l'équilibre spirituel intérieur. Bon nombre d'entre nous perçoivent la vie chrétienne comme aller à la messe les dimanches, se confesser à un rythme donné, donner le denier du culte, c'est tout. Ces activités sont plus perçues comme un devoir que comme la joie de l'expérience d'un amour pour Dieu. Le deuxième effet que produit l'effusion en nous, bien-aimés du Seigneur, c'est un amour de tout ce que nous faisons désormais. C'est-à-dire, tout ce que nous allons faire, nous ne le ferons pas amour pour Dieu, pas amour pour les autres. Nous recevons une plus grande rectitude de conscience, le troisième fruit. Quatrième, nous tombons plus amoureux de Dieu. Nous sommes attirés par lui. Et le dernier fruit que produit l'effusion en nous, c'est la fréquentation de la parole de Dieu dans la prière. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ le Kristo me, ne Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe ɖi ɖe mía dzia, nunana yiwo míexɔna, wona míenya bena mía míedena blibo le gbɔgbɔ me. Nous sommes équilibrés. Gaɖomoa, le míaƒe mɔzɔzɔa mea, eva va ne me bena ŋɖewo menɔna eteƒe o. Ne mítrɔ zu Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe be temploa, nous jouissons de l'équilibre en esprit. Nu velia ye míegaxɔna nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, eyae nye bena nu ɖe sia ɖe ye míela wɔ fifia, míewɔnɛ kple lɔlɔ̃. Míemegawɔna nu ɖe abe dɔdeasi wònye na mí o, ao. Ne mí taflatse, ne gbɔ kɔkɔe, míetrɔ zu gbɔ kɔkɔe ƒe templo, ne be wogblɔ bena mía Renouveau-tɔwo alo mía Legionnaires-woe dza dzra gbedoxɔa me ɖo kɔsiɖa ya me. Ne mía nɔvi ɖewo ŋvɔ oa, gaɖomo ne mídza va wɔ dɔa, míla nɔ wɔ dɔa vɔa míla nɔ liʋiliʋi ɖe wo ŋuti ŋɖadzea? Ɖo ke ŋutia wole gbe be wobe womawɔ woabe dɔ. Vɔa ne mítrɔ zu Mawu gbɔ kɔkɔe ƒe templo, togbɔ be mía nɔviwo ŋvɔ oa, mídza va wɔe kudo lɔlɔ̃ ɖe. Mídzi, míla nɔ dzi be míawɔe awɔ woatɔa tsã, míawɔe ɖe woa teƒe. Egɔme nyi be nu ke míle wɔa, míŋgba le wɔe sigbe bena edɔ be nyi woɖo na mí o, vɔa míle wɔe kudo lɔlɔ̃, lɔlɔ̃ na Mawu. Eye nutɔlia ye woganana mía nyi be ŋkɔ, míabe dzitsinya enɔna dzɔdzɔenyenye ɖe me, la rectitude de la conscience. Míabe dzitsinya ŋgba ŋlɔ, ŋgba glɔ̃ nɔ. Egbea, míabe dzitsinya ke glɔ̃a nɔviwo ye na be ŋɖewo le dzɔ le xexea me míle se veve. Nisɔm le bia ɖokonye be le míabe dua mea, woda ga ɖe électricité dzi be wã. Ye ame sia ame le se veve, ame sia ame le ƒomƒo. Mi le bia mía ɖokuiwo bena ɖe ke wodza prendre décision ɖe Kristotɔwo mele funua? Ne Kristotɔ le funua ɖe, est-ce qu'il possède la rectitude de la conscience? Ne rectitude de conscience wɔn le woasia, nunya ke ɖe dzɔ le dua mea, wòle be womate da ga ɖe zoti dzi o. Ŋɖadzia nɔviwo, wòle be ya, me wòle be yewo la wɔe koa, Nu la gbava wɔe tsã kafla me wòle be ya ye o. Ɖo ke ŋutia wòle be yeaɖu nu eve etɔ̃a nɔviwo be nu ƒo asi o. Be nu ƒo asi o. Misɔ nua dzɔ bena nu kafla zi andre atu mɔ le xɔ haya home. Evi le asi o, esrɔ̃ le asi o, ɖeviwo la yi sukulu, o la yi dɔ me, o la dze ami, o la tu xɔti, ɖeviwo la lé dɔ, o la yi kɔdzi. Ye ɖewohĩ cash power ye le asi o. Ne nu wòtrɔ kakakakakakaka ye kotoku ɖeka ɖe ti anyia, ye misɔ lé na zɔa ɖe anyi ne zã. Fisiawo bena gbãtɔ ko la ƒle le ɣletia mea, kotoku ve, biedze etɔ̃ kple afã ya woɖo la ɖe le dzi nɔ ze ɖeka. Nɔviwo, ma ame sia ame ye ɖona ga, ne zã ga kakaka alo xɔ ga le ɣletia nu ye zã ga kakaka be ɖe la kpɔtɔ nɛ be etsã la sɔ vɛ da ɖe bank be yedza vɛ yedza va bɔ ga o lo. Il y en a parmi nous qui au jour le jour egbetɔ ko wokpɔa ye woɖuna ŋɖadzea egbetɔ ko wokpɔa ye woɖuna. Wɔ bena ne mídza prendre décision ne míenye kristotɔ ne rectitude de conscience le mía sia mína be o míabe dukɔ le be ya nye mi ŋka ɖe dzi bena ne míɖe nu ya toa wola te kpe dzi o. Míasɔ kewo kuŋgbe míagbɔ tso eme nɔ kuŋgbe. Ao nɔviwo, rectitude de conscience. Ne rectitude de conscience mele mía si o wa ɖe, gawa me ye míla nɔ kpɔ nua ɖeke enyi he vɔa míla be yibɔe ɖo ke ŋutia míle kpɔ míabe ƒodo gbɔ. Eɖe fu, eɖe fu nɔviwo. Wɔ bena ehiã bena mía kpata míatrɔ zu Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe templo. Míaxɔ Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe ɖe mía me. Ne míazu Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe temploa, egɔme nye be Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe xɔ anyi nɔ ɖe mía me. Ye ne Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe xɔ anyi nɔ ɖe mía mea, mí magba nɔ nu madzɔmadzɔ ɖo ɖa mía nɔewo gbɔ o. Mí manɔ nu madzɔmadzɔ ɖo ɖa míabe dukɔ gbɔ o la, nɔviwo. Míado gbe ɖa. Ame sia ame nedo gbe ɖa. Mɔsɔ nye Bariga paix à son âme, ye gblɔna be feta paa. Fi ke míɖo fia, ame sia ame be le be teƒea ne dze agbagba bena ɖe rectitude de conscience ɖe ne nɔ esi. Ne ba sɔ nɔ wɔ ebe nu ɖo ɖa nɔviawo gbɔ, ne vevesese, ayaɖuɖu, aɖokliɖuɖua woaɖiɖi kpɔtɔ le míabe dzoa me. Míabe Aƒetɔ be nena mí amenuvenu ma, ne wòe na mí míabe dukɔa katã netrɔ zu Mawu Kɔkɔe ƒe templo, ale be nunana siawoa nana be edunɔnɔa le mía dedzoa mea, míate ŋu ase vivi nɛ. Akpe na mía dometɔ ɖesiaɖe. Que tes vives eaux inondent mon âme. Que ton Saint-Esprit vienne prendre le contrôle. Chaque situation qui trouble mes pensées, mes soucis, mes fardeaux à tes pieds, je dépose. Jésus, Jésus, Jésus. Nɔvinye, míɖo ɣeyiɣi vevi aɖe gaƒoƒo ya me. Ɣeyiɣi ye Mawu dro be yeagatsɔ yeƒe gbɔgbɔ la ana mí gbãdzoo. Gaƒoƒo yi ke Mawu dro be yeagatsɔ yeƒe ŋusẽ akɔ ɖe mía me. Gaƒoƒo yi ke Mawu dzro be yeaɖiɖi kple yeƒe fiazikpui kple yeƒe amenuvenunanawo akɔ ɖe mía me. Eya ta ne èdzra ɖo bena yeaxɔ amenuvenu yewoa, nàda akpe na Mawu, nàdo eyama ƒe ŋkɔ ɖe dzi, eyama yi ke nye Mawuwo dzi Mawua, nàtsɔ bubu nɛ bena yesɔ gbe bena yeaxɔ yeƒe amenuvenu gaƒoƒo ya me, yesɔ gbe bena yeaxɔ gbɔgbɔ kɔkɔe. Yesɔ gbe bena yeaxɔ yeƒe ami sisiwo katã gaƒoƒo ya me. Eya ta tsɔ kafukafu na Mawu ƒe ŋusẽ ya. Tsɔ kafukafu nɛ, doe ɖe dzi, nàda akpe nɛ bena eɖe mɔ bena ye hã yekpɔ gome le wòtrɔ ya me, yekpɔ gome le yeƒe nya la me, eye yesɔ gbe bena yeaxɔ yeƒe amenuvenu, yeaxɔ Mawu ƒe amenuvenu, yeaxɔ Mawu ƒe ami sisi gaƒoƒo ya me. Do gbe ɖa nàdoe ɖe dzi gaƒoƒo ya me. Kafui nàdo eƒe ŋkɔ ɖe dzi, nàtsɔ akpedada ɖe gaƒoƒo ya me. Mawu gɔmenyotɔ, míegblɔ na wò be akpe. Míedo wò ŋkɔ ɖe dzi. Míetsɔ bubu na wò, Mawu gãwo dzi gã, Mawu fiawo dzi fia, Mawu zu kpekpeɖekpe, ata koko ɖa mí. Wò ame yi ke do ŋugbe meda edzi kpɔ o, akpe na wò gaƒoƒo ya me bena èɖe mɔ bena míawo katã míakpɔ gome le wò trɔ ya ƒe nufiafia yawo me, míakpɔ gome le asaɖa ya me, míakpɔ gome le senaklo ya me. Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe, akpe. Míedo wò ŋkɔ ɖe dzi gaƒoƒo ya me. Nɔvinye, da akpe na Mawu ƒe ŋusẽ ya, Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe yi ke gatsɔ eƒe gbɔgbɔ asa agba le mía dzi abe gbe ma gbe yi wòsa agba le xexea katã me eye anyigba dzi nɔ nyamaa. Do gbe ɖa nàda akpe ne gaƒoƒo ya me, nàƒo mla eƒe gãnyenye ƒe ŋutikɔkɔea yi ke le agba sam xoxoa, nàƒo mla gaƒoƒo ya me bena yeƒe amenuvenua ne wòate ŋu asu asiwò gaƒoƒo ya me. Kafu Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe ɖe eƒe gãnyenye ta. Kafui ɖe eƒe ŋusẽ ta, kafui ɖe eƒe kɔkɔenyenye ta, kafui ɖe eƒe amenuveve ta. Gaƒoƒo ya me, ŋusẽwo ƒe ŋusẽ, míedo wò ŋkɔ ɖe dzi la. Míeƒo mla wò gaƒoƒo ya me, míetsɔ nu tsi kɔkɔe na wò ɖe nya yiwo nètsɔ de mía me le wò trɔ ya ta. Bubu na wò, dodo ɖe dzi na wò gaƒoƒo ya me, ŋusẽwo ƒe ŋusẽ, míekpe wò gbɔgbɔ la bena ne wòanɔ anyi ɖe mía dome gaƒoƒo ya me. Akpe na wò gbɔgbɔ kɔkɔe, akpe na wò gbɔgbɔ kɔkɔe, akpe na wò elabena nu tsi kɔkɔetɔe nènye la. Gãnyenye na wò gaƒoƒo ya me. Míetsɔ bubu na wò, ayiko na wò, dodoɖedzi na wò, gbɔgbɔ kɔkɔe. Ɣeyiɣi la de. Ɣeyiɣi la de. Míeƒo ƒu ɖe xɔ ya me abe gbe ma gbe yi apɔstolowo ƒo ƒu ɖe xɔ ma me ene le senaklo ma me. Míeƒo ƒu ɖe xɔ ya me eye míeƒo mla wò ɖe wò amenuvenunanawo ta gaƒoƒo ya me. Gbɔgbɔ kɔkɔe, míele ƒom la wò gaƒoƒo ya me. Nɔvinye, ale yi nèdzro be gbɔgbɔ kɔkɔe ne wòasu ye sia, ale yi nèdzi ɖoa, eya ye woatsɔ na wò gaƒoƒo ya me. Eya ye nàxɔ, nɔvinye, nenye be gaƒoƒo ya me. Ɖeko wòle abe ale yi woatsɔ kɔntena ɖe ada ɖe teƒe ya eye woaƒo nu le nu, woabe nuɖuɖuwo le eme, milɔe, mikuia. Enu yi nèkɔ yi ge akuia, nene ƒe nua asu asiwò. Eya ta nɔvinye, ne gagbã èdza tsɔ ɖo dzia, nenye agbae nèdza tsɔ ɖo dzia, tɔ kae nèdza tsɔ ɖo dzia, eya ƒe dzidzeme anɔ asiwò gaƒoƒo ya me. Nɔvinye, eya ta gbɔgbɔ kɔkɔe ʋu nu le ɖokui nu, gbɔgbɔ kɔkɔe ʋu nu le ɖokui nu le wò trɔ ya bena ame sia ame nado go ye, ame sia ame naku ye kɔ ɖe eƒe agbe me, naku ye kɔ ɖe eƒe dzi me. Eya ta ale yi ke nèdzi ɖoa, eyae asu asiwò. Nɔvinye, gaƒoƒo ya mea, ele be nàkɔ wò gbe dzi akpe Mawu ƒe gbɔgbɔ la bena wòaɖiɖi ɖe dziwò gaƒoƒo ya me. Kpe Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔea ƒe ŋutikɔkɔe ma, eƒe amenyenye ma, eƒe ŋusẽtɔnyenye ma, eƒe amisisi ma, ne wòakɔ ɖe mewò gaƒoƒo ya me. Kɔ wò gbe dzi nàdo gbe ɖa nàkpe gbɔgbɔ kɔkɔe la. Mase wò ŋkɔ o, nàdo gbe ɖa nàkpe gbɔgbɔ kɔkɔe la gaƒoƒo ya me. Rababola bashiri baloria, rababa kabul mashi katafora masana yo baba, rabazoe bashiri babaloria. Gbɔgbɔ kɔkɔe míekpe wò. Gbɔgbɔ kɔkɔe míekpe wò, gbɔgbɔ kɔkɔe míeyɔ wò, ŋusẽwo ƒe ŋusẽ, edzowo ƒe dzo, ame si ƒe gbɔgbɔ míekpe wò gaƒoƒo ya me, aɖeye ƒe gbɔgbɔ míekpe wò gaƒoƒo ya me, nyagbɔɖi ƒe gbɔgbɔ míekpe wò gaƒoƒo ya me, ale yi nèdza le gbe ma gbe abe tsidzadza ene ɖe, dza ɖe mía dome gbɔgbɔ kɔkɔe, dza ɖe mía me gaƒoƒo ya me, eye nàʋu míaƒe dziwo nu ƒu, nàʋu míaƒe dziwo ƒe ʋɔtru, eye nàge ɖe míaƒe dziwo me, ge ɖe míaƒe dziwo me, nànɔ anyi ɖe míaƒe dziwo me, ze míaƒe dziwo la, nenye be. Makpɔ wò tɔ le míaƒe dziwo nu bena mate ŋu akpɔ mɔnu le mía me oa? Ŋusẽtɔ yi nènye la, ze míaƒe dziwo nàge ɖe míaƒe dziwo me. Gbɔgbɔ Kɔkɔe, ge ɖe xɔ ya me, ge ɖe xɔ ya ƒe zogoanewo katã dzi, eye nàge ɖe wò subɔla yawo me gaƒoƒo ya me, eye nàkpɔ mɔnu le míaƒe dziwo dzi anɔ anyi ɖe míaƒe dziwo me. Gbɔgbɔ Kɔkɔe, míekpe wò gaƒoƒo ya me la, ge ɖe míaƒe dziwo me, nàyi ɖe míaƒe dziwo me. Nɔvinye, ʋu wò dzi eye nàkpe Mawu ƒe Gbɔgbɔ la. Nàkpe Mawu ƒe Gbɔgbɔ la le agbɔsɔsɔ me. Nàkpe eƒe ŋutikɔkɔe blibo la katã, ale yi wòle keklẽm, ale yi wònye kpɔkpɔm. Nàkpe eƒe nya gbɔ ya, ne wòanɔ anyi ɖe wò agbe me gaƒoƒo ya me. Do go kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la gaƒoƒo ya me. Yi ɖe Gbɔgbɔ Kɔkɔe la me gaƒoƒo ya me, ne Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ne wòaɖe mewò gaƒoƒo ya me. Nàkpe eƒe ŋutikɔkɔe la le wò trɔ ya. Gbɔgbɔ Kɔkɔe, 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 ŋusẽwo ƒe ŋusẽ, ŋusẽwo ƒe ŋusẽ, ŋusẽwo ƒe ŋusẽ, ŋusẽwo ƒe ŋusẽ, kekeli ƒe kekeli, kekeliwo ƒe kekeli, kekeliwo ƒe kekeli, nege ɖe mía dome gaƒoƒo ya me. Gbɔgbɔ Kɔkɔe, míekpe wò gaƒoƒo ya bena nàva nɔ anyi ɖe mía me, nàva nɔ anyi ɖe míaƒe dziwo me. Míayɔ kple wò nunanawo, míayɔ kple wò hasiwɔxɔwo la, míayɔ kple wò sidzedze, míayɔ kple anyasawo, míayɔ kple dziƒonanawo gaƒoƒo ya me. Gbɔgbɔ Kɔkɔe ge ɖe xɔ ya me, ɖu fia ɖe míaƒe dziwo me la. Ami sisi ƒe ŋusẽ, ami sisi ƒe ŋusẽ ge ɖe xɔ ya me fifi la. Ɖo míaƒe ƒutowo me, ɖo míaƒe ƒotowo me, ɖo míaƒe dziwo me la, ɖo míaƒe ŋutilãwo me. Gbɔgbɔ Kɔkɔe ɖiɖi. Ɖiɖi le wò tɔ ya abe gbeɖegbe yi ke le ɖiɖi le apostolowo dzi le Senakloa me le dzoƒe aɖe me ɖe, eye wodo go kple vɔvɔ̃ manɔmea. Gbɔgbɔ Kɔkɔe ge ɖe xɔ ya me fifi la, ŋusẽ ƒe ŋusẽ ge ɖe mía me gaƒoƒo ya me, ge ɖe mía me gaƒoƒo ya me. Fresh rosé. Kamba lukandura bashanda ya katabo boloria. Indara baba baloria baba kaba. Shidandara baba kaba. Dieu vivant, viens toucher nos cœurs. Oh Esprit du Dieu vivant, viens toucher nos cœurs. Oh Dieu vivant, viens toucher nos cœurs. Oh Esprit de Dieu vivant, viens toucher nos cœurs. Oui. Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe, míeda akpe na wò ɖe ale yie nèyɔ mí ɖe xɔsea me, ale yie nève mía nu be míexɔ Mawu tsilele le xɔse sia me. Míeda akpe na wò ɖe ale yie wò ŋutɔ nètsɔ ɖokuiwò na mí le míaƒe ŋusẽdodo ƒe sakrameto wɔwɔ le xɔse sia me. Míeda akpe na wò ɖe ale yie nèɖe ɖokuiwò tsɔ fia mí eye nèxɔ mí, nèdzro be yeatsɔ mí atsɔ wɔ yeƒe templowo le eyime míezɔ mɔ tɔxɛ sia kpli wò le míaƒe agbe me. Le eyime mí ame aɖewo míedze mɔzɔzɔ sia gɔme kpli wò le tsɔ ƒe ŋkekea dzi. Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe, míeda akpe na wò ɖe wò lɔlɔ̃ ye nèɖo na mí be nèxlẽ mí ɖe ame tiatia siawo dome, ame tiatia yiwoe atrɔ zu wò Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe templo, ale be yeate ŋu axɔ anyinɔ ɖe mía me. Míeda akpe na wò ɖe esia ta. Azɔ, mí ame yiwo zɔ mɔ sia kpli wò vɔ, mí ame yiwo xɔ Mawu tsilele, mí ame yiwo xɔ ŋusẽdodo ƒe sakrametowo, mí ame yiwo zɔ mɔ tɔxɛ sia kpli wò, eye egbea wò ƒe dzesi megale zeze le míaƒe agbe me o. Míele kpewò be nàgbugbɔ awɔ míaƒe Mawu tsilele ƒe nanawo yeyee le mí katã mía me. Nàgbugbɔ awɔ míaƒe. Ŋusẽdodo ƒe sakrametowo ƒe nunanawo yeye le mía me. Nagbugbɔ awɔ gododo kpli wò ƒe nana yeyewo le mía me, ale be wò ƒe amegbɔnɔnɔ ƒe dzesi la nagato dzedze le míaƒe agbe me. Ɖe esia ta míele kpewòm Gbɔgbɔ Kɔkɔe be nàɖi ɖe asaɖa sia dzi. Wò ame yie trɔna míaƒe nɔnɔme. Wò ame yie ɖena nu xoxo ɖa le ame me. Wò ame yie ɖena ame xoxo le ame me la, míele kuku ɖem nɔ be mí ame yiwo hã míedzro be tso tsɔ ƒe ŋkekea dzi míadze azɔli yeye sia gɔme kpli wò la, ɖe nu xoxowo katã ɖa le mía me eye nàve mía nu be le ŋkeke siawo me la, wò ŋutɔ nàlɔ̃ eye nàdo go mí. Wò ŋutɔ nàna wò amenuvenu tɔxɛ sia mí be míawo hã míatrɔ zu wò templo. Nàna bena le ŋkeke asieke ƒe gbedodoɖa na wò ƒe nuwuwu la, míawo hã míagblɔ be míexɔ Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe. Nàna be wò ƒe amegbɔnɔnɔ ƒe dzesiwo naze le mía me. Ɖewohĩ mía ame aɖewo míate ŋu adoe dzesi zi ɖeka. Ɖewohĩ le ŋkeke aɖewo megbe, le kɔsiɖa aɖewo megbe, le ɣleti aɖewo megbe, le ƒe aɖewo megbea, mía ame aɖewo míadoe dzesi. Vevietɔ, eye le vevie na mí Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe enye bena míaƒe azɔli sia zɔzɔ kpli wò la meganɔ dzodzro na mía dometɔ aɖeke o, ke boŋ neyɔ fũu kple wò amenuvenuwo, wò nunanawo, Mawu Tɔ la ƒe nunanawo, ale be woadoe dzesi be míezɔ mɔ kple ame aɖe, míedo go ame aɖe le míaƒe agbe me. Saint-Esprit, tu es le Paraclet, le défenseur, le conseiller, l'avocat, le médiateur. Nous t'implorons. Nous demandons ta présence en ce moment. Nous demandons ton assistance et nous implorons la restauration des dons, des charismes, des vertus, des grâces reçues lors de notre baptême en cette église, lors de notre onction dans cette église, lors de notre cheminement avec toi dans cette église. Nous invoquons cet esprit, l'esprit de la restauration. Descend sur chacun d'entre nous. Restaure notre corps, restaure ce temple que nous avons souillé et que tu as quitté peut-être dans notre vie. Nous demandons la restauration de ce temple. Nous demandons la restauration de ce temple. Nous demandons le relèvement de ce temple. Ce temple que nous avons détruit par nos péchés, nos propos, notre agissement, nos comportements, nos décisions dans la vie de nos frères et sœurs. Ce temple que nous avons détruit, ce temple que nous avons fissuré, ce temple qui a laissé échapper les grâces, les dons, les attributs, les charismes que le Saint-Esprit a déposés jadis en chacun de nous dans ce temple. Seigneur, ce soir nous demandons la restauration. Nous te demandons de restaurer ce temple, de relever ce temple, de reconstruire ce temple. C'est toi qui jadis avais annoncé à tes disciples que le troisième jour, tu relèveras le temple, que ce temple soit détruit, mais en troisième jour, tu vas le relever. Seigneur, en 9 jours, relève nos temples détruits. Relève ce temple souillé. Restaure ce temple souillé. Quand tu avais proclamé ce relèvement, les Juifs avaient pensé que tu parlais du temple de Jérusalem. Aujourd'hui, nous sommes ce temple vivant qui constitue ce temple mystique qui n'est autre que ton corps, le corps de Jésus-Christ notre Seigneur. Et c'est ce temple que nous demandons que tu relèves aujourd'hui afin que chacun d'entre nous, Père Tout-Puissant, devienne de nouveau une pierre édifiante pour construire cette église, pour construire ton corps mystique. Nous demandons la restauration, nous demandons la purification, nous demandons le relèvement de ce temple, la restauration des biens perdus, des biens divins perdus, des biens volés, des biens qui nous ont été volés, les biens qui nous ont été confisqués, tout simplement parce que nous avons eu à rentrer dans certaines relations. Nous avons commis certains péchés. Nous avons fait des pactes qui nous ont fait perdre, Seigneur, les biens que tu as déposés à nous. Aujourd'hui, nous reconnaissons ces torts, nous reconnaissons ces péchés, nous reconnaissons ces égarements et nous demandons, Seigneur, miséricorde, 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 Seigneur. Pardon, Seigneur, pardon, Seigneur. Pardon Seigneur, nous demandons la restauration, nous demandons la restauration, le relèvement, la lumière de nouveau, la lumière de cet esprit dans nos vies, la lumière de cet esprit dans nos cœurs, afin que ce cœur soit purifié, la restitution de notre conscience, la rectitude de notre conscience. Seigneur, regarde ton peuple, ce peuple rassemblé un peu partout sur ce territoire togolais qui souffre en ce moment de l'absence de la conscience d'un certain de nos dirigeants, qu'ils soient des dirigeants ecclésiastiques, politiques, socio-économiques. Seigneur, nous demandons la restauration de la conscience togolaise. Nous avons perdu cette conscience, nous avons perdu la rectitude de cette conscience au Togo. Et nous ne pensons qu'à nous-mêmes, au point de faire souffrir les nôtres, au point de faire souffrir nos prochains. Et leur douleur ne nous disent rien parce que tout simplement, nous avons vendu cette conscience, nous avons vendu ce cœur, nous avons livré ce temple à des péchés pas possibles. Seigneur, ce soir, nous demandons la restauration de la conscience commune, la restauration de la conscience nationale, la restauration de la conscience politique. Nous demandons la restauration de la conscience ecclésiastique. Seigneur, nous demandons la restauration de la conscience familiale, la conscience matrimoniale, la conscience sacerdotale, pour qu'ensemble nous puissions œuvrer pour le relèvement de ce pays, nous puissions œuvrer pour le bonheur des Togolais dans ce pays, nous puissions œuvrer pour le bonheur de nos fidèles, de nos confrères, de nos consoeurs, de même congrégation que nous, de même mouvement que nous, de même ordre que nous, de même profession que nous, de même vœu que nous. Bien-aimés du Seigneur, élevons nos voix, demandons cette grâce, la grâce de la restauration, la grâce de la restauration, la grâce du relèvement pour la conscience nationale, pour la conscience nationale. Nous souffrons de trop dans ce pays. Nous sommes perdus. Il y en a qui cherchent à quitter ce pays à cause de cette souffrance, à cause du mal que nous nous faisons les uns aux autres. Il y en a qui sont prêts à abandonner leur mission, à abandonner leur état de vie, à cause de la perte de notre conscience, tout simplement parce que nous n'avons plus cette conscience-là. Même nos frères qui sont à nos côtés, nos maris qui sont à nos côtés, nos femmes qui sont à nos côtés, nos enfants qui sont à nos côtés et qui souffrent de l'entêtement de notre part, qui souffrent de l'absence de notre conscience, et ça ne nous dit rien. Seigneur, aie pitié de nous, aie pitié de chacun d'entre nous. Touche ce cœur, touche ce temple, touche les esprits, touche les âmes réunies dans cette église, en vue de la restauration de cette paroisse, en vue de la restauration de ce milieu, en vue de la restauration de ce pays, en vue de la restauration de l'être humain, en vue de la restauration de la famille humaine, la famille ecclésiale, la famille spirituelle, la famille humaine que nous formons dans ce pays. Seigneur, nous demandons la restauration, nous demandons la purification, nous demandons ta miséricorde. Aie pitié de ce peuple, aie pitié de ce peuple qui a été confié à ton cœur, ce pays qui a été confié au Sacré-Cœur. Seigneur, nous te demandons, ce cœur qui a eu pitié de l'être humain, ce cœur qui a eu pitié de la famille humaine, au point de se livrer pour que nous autres, nous ayons la vie, donne-nous ce cœur, donne-nous ce cœur politique-là, donne-nous ce cœur social, donne-nous ce cœur ecclésiastique, donne-nous ce cœur matrimonial, plein de miséricorde, plein du bien-être, la recherche, la quête du bien-être des autres, la recherche du bien-être commun, la recherche du bonheur du peuple. Seigneur notre Dieu, nous voici devant toi, rassemblés en ce lieu saint, jadis comme les apôtres, et nous demandons l'assistance de l'Esprit. Nous ne pouvons rien faire de tout cela si ton esprit nous manque. Nous ne pouvons rien faire si cet esprit ne nous défend pas. Nous ne pouvons rien faire contre ceux qui ont perdu la conscience, ceux qui s'entêtent à faire le mal, à piétiner les autres. Nous ne pouvons rien faire si le Paraclet n'est pas avec nous, si le Paraclet n'est pas à notre sein, si ce défenseur ne nous est pas donné. Ceux-là ne peuvent pas connaître la conversion s'il ne devient pas leur conseiller. Nous ne pouvons pas avoir le salut de ce peuple, si le médiateur n'est pas en notre faveur. Nous demandons l'assistance de ce médiateur, qu'il intercède pour nous, qui nous défende, qui nous protège, qui nous assiste, qui nous conseille, qu'il intercède pour ce peuple, surtout pour ceux qui en souffrent plus dans ce pays, parce qu'il y en a qui sont vraiment piétinés, même dans le besoin le plus naturel dans ce pays, et non personne. Et à l'heure actuelle, n'avons même pas le droit d'en parler. Nous ne pouvons même plus réclamer quoi que ce soit. Nous ne pouvons même pas dénoncer ce mal sans être emprisonnés, sans être poursuivis, sans être enfermés. Seigneur, nous n'avons plus d'intercesseurs, nous n'avons plus d'avocats, nous n'avons plus de médiateurs. Raison pour laquelle nous nous tournons vers toi, Seigneur, ce soir. Aie pitié du peuple togolais. Aie pitié de nous. Aie pitié de tes enfants qui souffrent, qui sont perdus, qui ne savent plus à quel saint se vouer. Seigneur, toi seul peux délivrer ce peuple. Toi seul peux restaurer ce peuple. Les gens ont vu la venue de ce peuple et l'ont appelé monstre colonial. Mais aujourd'hui, nous sommes délaissés. Tu nous as dit dans ta parole, tu ne seras plus appelé terre délaissée. Cette terre togolaise est délaissée. Cette terre est perdue. Cette terre n'a plus un accompagnateur digne de ce nom. Ô Seigneur, et pourtant, c'est à toi que nous avons confié cette terre. C'est à toi que nos pères ont confié cette terre. Pourquoi laisseras-tu dire où est-il leur Dieu? En ce moment, nous avons besoin de toi. Ce peuple a besoin de toi. Cette famille a besoin de toi. Père Tout-Puissant, aie pitié de nous. Aie pitié de ce peuple. Ne nous oublie pas. Ne nous abandonne pas. Regarde la souffrance de ton peuple. Jadis, le peuple élu avait crié en terre d'Égypte, en terre d'esclavage, en terre d'emprisonnement. Et tu as envoyé Moïse les délivrer. Aujourd'hui, c'est le peuple qui crie vers toi. C'est notre nation qui crie vers toi. Nous sommes perdus. Regarde notre souffrance, regarde notre peine et envoie-nous un sauveur en l'estat de Moïse qui nous délivre de cette situation, qui nous libère de cette situation, qui libère les consciences, qui libère les Togolais de cette souffrance, qui nous libère de cette situation désastreuse, qui va de mal en pire. Seigneur, nous ne pouvons rien faire sans toi. Nous nous tournons vers toi. Fais souffler sur ce peuple ton Esprit Saint. Comme j'ai dit, au début de la création, il planait sur les eaux. Que cet esprit plane maintenant sur cette assemblée. Que nous devenions des instruments de travail du Seigneur, afin qu'à partir de notre cellule d'ici, nous puissions impacter le changement dans notre pays. Nous puissions être cette lueur d'espoir, d'espérance, d'un avenir meilleur pour cette nation. Seigneur, fais souffler cet esprit en nous. Fais passer cet esprit au milieu de cette assemblée. Que partout où tes enfants, disposés, aptes à œuvrer pour le bien-être de ce pays, pour le bien-être des autres, pour le bien-être de la nation humaine, que l'Esprit les touche là où ils sont, qu'ils soient ici, ailleurs, un peu partout dans le monde. Que cet esprit descende sur nous. Tu as été promis, consolateur. Tu as été promis, ô Seigneur. Tu as été promis, Esprit de Dieu, Saint-Esprit. Promis. Ô Seigneur, tu as été promis. Esprit de Dieu, Saint-Esprit, Kafukafu dze na wò ɖela Yesu Kristo. Kafukafu dze na wò ɖela Yesu Kristo. Subɔsubɔ dze na wò ɖela Yesu Kristo. Subɔsubɔ dze na wò ɖela Yesu Kristo. Bubu ye dze na wò ɖela Yesu Kristo. Bubu ye dze na wò ɖela Yesu Kristo. Wò ame si le agbe hele fia ɖum kple Tɔ la le Gbɔ Kɔkɔe la ƒe ɖekawɔwɔ me tso mavɔ heyi mavɔ. Amen. No kafu Yesu Kristo. Azɔ míawɔ nudzɔdzɔ. Je ne mourrai point la seconde mort. Ma vie est cachée en Jésus. Je ne mourrai point la seconde mort. Ma vie est cachée en Jésus. Il m'a donné la vie. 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 Ce que mon père ne peut faire. Il l'a fait pour moi. Ce que ma mère ne peut faire. Il l'a fait pour moi. Oh, miko jijole Yesu nu. Aseye awone di bobobo. Miko jijole maunu. Aseye awone di bobobo. Bobobo. Awone di. Jijo. Awone di. Kafu kafu. Awone di. Bobobo. Aseye Awone di. Awone di. Amewo ɖe ɖi bobobo. Mikpɔ dzidzɔ ɖe Yesu nu. Aseye amewo ɖe ɖi bobobo. Mikpɔ dzidzɔ ɖe Mawu nu. Aseye amewo ɖe ɖi bobobo. Bobobo. Amewo ɖe ɖi. Dzidzɔ. Amewo ɖe ɖi. Kafukafu. Amewo ɖe ɖi. Ɖeɖi be. Bobobo. Aseye Amewo ɖe ɖi. Dzidzɔ. Amewo ɖe ɖi. Kafukafu. Amewo ɖe ɖi bobobo. Oh, fiaye, fiaye, fiaye. Oh, fiaye, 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 fiaye. Fiaye nenye, fiaye nenye, fiaye nenye, Yesu Kristo fiaye nenye. Fiaye nenye, Fiaye nenye. Fiaye nenye, Yesu Kristo fiaye nenye. Fiaye nenye, fiaye nenye, fiaye nenye, Yesu Kristo fiaye nenye. Fiaye nenye, fiaye nenye, fiaye nenye, Yesu Kristo fiaye nenye. Oh, bubu na wo, bubu na wo, bubu na wo, Yesu Kristo bubu na wo. Bubu na wo, Bubu na wo. Bubu na wo, Yesu Kristo bubu na wo. Gbagba kakwe, gbagba kakwe, gbagba kakwe. Aye tiye. Gbagba kakwe, gbagba kakwe, gbagba kakwe. Aye tiye. Oh, menye wo, Yewo esiayi, menye wo. yewo esiagbe. Gbagba kakwe, gbagba kakwe, gbagba kakwe. Aye tiye. Oh, menye wo. Yewo esiayi, Eya menye wo. yewo esiagbe. Gbagba kakwe, gbagba kakwe, gbagba kakwe. Aye tiye. Holy, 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 Holy Ghost, Holy Ghost. Come and take control. Holy, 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 Holy Ghost, Holy Ghost. Come and take control. Oh, I need you. I need you every day. I want you. I need you every time. Holy, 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 Holy Ghost, Holy Ghost. Come and take control. Oh, I need you. I need you every day. I want you. I need you every time. Holy, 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 holy Ghost. Come and take control. Fire burning in my soul. Holy Ghost of fire, eh. Pentecost of fire, eh. Fire burning in my soul. Fire, fire, fire. Fire burning in my soul. Holy Ghost of fire. Pentecost of fire. Fire burning in my soul. Fire, fire, fire. Fire burning in my soul. Holy Ghost of fire, eh. Holy Ghost of fire, eh. Fire burning in my soul. Fire, fire, fire. Y a un feu qui brûle en moi. C'est le feu du Saint-Esprit. C'est le feu de Pentecôte. Saint-Esprit brûle en moi. Y a un feu qui brûle en moi. C'est le feu du Saint-Esprit. C'est le feu de Pentecôte. Saint-Esprit brûle en moi. Le feu est allumé aujourd'hui. Le feu est allumé aujourd'hui. Le feu est allumé aujourd'hui. Chantons Alléluia, le feu est allumé. Chantons Alléluia, le feu est allumé. Le feu est allumé aujourd'hui. Le feu est allumé aujourd'hui. Le feu est allumé aujourd'hui. Chantons Alléluia, le feu est allumé. Chantons Alléluia, le feu est allumé. Oh, que ton feu, Seigneur. Brûle en moi. Que ton feu, Seigneur. Brûle en moi. Oh, brûle en moi, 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 brûle en moi. Brûle à moi, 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 brûle à moi. Le feu est allumé aujourd'hui. Le feu est allumé aujourd'hui. Le feu est allumé aujourd'hui. Chantons Alléluia, le feu est allumé. Chantons Alléluia, le feu est allumé. Que ton feu, Seigneur. Brûle en moi. Que ton feu, Seigneur. Brûle en moi. Brûle à moi, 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 brûle à moi. Brûle en moi, brûle en moi. Ogembo, gembo, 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 kulune. Gembo, alléluia. Ogembo, gembo, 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 kulune. Gembo, alléluia. Alléluia, gembo, gembo. Gembo, alléluia. Alléluia. Gembo, alléluia. Alléluia, gembo, gembo. Gembo, alléluia. Alléluia. Gembo, alléluia. Oh, gembo, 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 kulune. Gembo, alléluia. Oh, gembo, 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 kulune. Gembo, alléluia. Alléluia, gembo, gembo. Gembo, alléluia. Alléluia. Gembo, alléluia. Alléluia, gembo, gembo. Gembo, alléluia. Alléluia. Gembo, alléluia. Tout-puissant Dieu. Puissant Dieu. Tout-puissant Dieu. Puissant Dieu. Nous te louons. louons. Tout-puissant Dieu. Puissant Dieu. Tout-puissant Dieu. Puissant Dieu. Tout-puissant Dieu. Puissant Dieu. Nous t'adorons. T'adorons. Tout-puissant Dieu. Puissant Dieu. Oh, tu es digne d'être levé. Puissant Dieu. Tu es digne d'être levé. Puissant Dieu. Oh, tu es digne. Tu es digne d'être levé. Puissant Dieu. Tu es digne d'être levé. Puissant Dieu. Puissant Dieu. Puissant Dieu. Puissant Dieu. Puissant Dieu. Nous te louons. Te louons. Tout-puissant Dieu. Puissant Dieu. Tout-puissant Dieu. Puissant Dieu. Tout-puissant Dieu. Puissant Dieu. Nous t'adorons. T'adorons. Tout-puissant Dieu. Puissant Dieu. Oh, tu es digne d'être levé. Puissant Dieu. Tu es digne d'être levé. Puissant Dieu. Ɖo kafu Yesu Kristo. Egbebedɔ. Míada akpe na fada ke ne ga fia nu mí egbea. Tso ale ke míenye na gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe templo ɖo. Ebe dze la gɔme tso effusion. Ke nɔnɔme ke me effusion vana le eye ɖeke ame sia ame tɔ dzena ɖe goa woɖe eme na mí. Kutsetse kewo la do go tso wo mea wogblɔ wo hã na mí. Míalé eme ɖe asi eye la kpe ɖe mía ŋuti be míanya ɖeke míaƒe gbɔgbɔme ƒe agbea ele yi ɖo. Kɔa míaƒo asikpe ɖeka tsɔ da akpe na fada. Fada akpe loo. Etsɔ kɔsiɖa mi la wɔ misawo ŋdekpa dzi ɖeke ko mi enea. Wotrɔ me gatɔ̃ mi la yi dzi kple novena ƒe gbedodoɖa kple nufiafia kple gbedodoɖa ɖeke ko mi gbɔe nɔ kɔsiɖa gbe koa mi la wɔe mi la wɔ novena le eme. Etsɔ va yia ya nɔvi ɖe ŋlɔ be me portable ɖe tsɔtsixɔa me. Matin ava be kpɔe mía nɔvi ɖe kɔe dzo. Kɔ ame ke gbɔ ye wòlea ne mi kpa ne kɔe va na mi alo ne va de ɖe secrétariat mía nɔvia la va xɔe. Eme kɔ alo? Míayi dzi kple fiẽ gbedodoɖa. Oremus. Deus qui nobis sub sacramento mirabili passionis tuae memoria relui Christi. Tribue quesumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis sue fructum in nobis iudites siamus, qui vivis et regnans in saecula saeculorum. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus dignificat. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus dignificat. Eza nenyo.